Martang yang mahita asiniro hamadihamu do dame nasian de bata mata do nasian anak Tuhan Yesus Kristus do hatai. Amin. Horas madihita saluhuna hatani dewata dihita imana tersurat di buku Panorerang Jeremia bidutulu ayat 10 satu ayat 10 sono hatani dewata. Saya mula ma hamu ale akka anak namar badiki ninna jawaban. Ayahudo harajamuna hian jala alapuk kudo kamu. Sahalak sian sadahuda jadi dua halak sian sadamarga jala tengi honokku dohamu tu sion. Jala li honokku tuhamu akka parmahan obar tulo meneruhakku. Jadi para binotoan jala marrohana sida marmahakam. Dungi masama ia dung torok jalam mabui hamu di tanoi diakka aresu ninna jahuban. Dang bedohonon ni halak poti parpadanan ni jahuba edang be tubuh di rohani manang isi manang paingotingoton na jaladang be luluan na manang bahenon na asing. Buaran ni halak ma Jerusalem ditikki na sasade habang sa ni Jehovah jala marpungu tu si sude akka parbigo. Tugoar ni Jehovah na di Jerusalem jala dangbe payuton na sida hatak kangon ni rohana na sida na cahati. Diakka arila homa pinopar ni Juda tu pinopar ni Israel jala rap rona sida sietano na di utara tutano na huturpukot tu pumuna mabahin teanan. Idon sahab na. Topik ni trupu tahun las ni roha di hamumulak ni anak nama kuing. Donga saha persyaun somaldo tadok manang istilah niakka di pertikyanon istilah dunia kepemimpinan sediguari may teori ikan busuk lapatanna ikan busuk dimulai dari kepalanya. Namar lapatan di teorion manang padohanon ikan busuk dimulai dari kepala. Ima namang gobarhon besarnya pengaruh sahalak pargongbom salah pemimpin. Ima hiabal gani pengaruh di pimpinan ini. Jika pimpinan hidup dalam kehidupan yang benar, maka anggotanya akan ikut benar. Jika presidennya, jika gubernurnya, jika bupatinya, jika presnya, jika semua pemimpinnya hidup benar, maka anggotanya akan hidup benar. Begitupun sebaliknya. Namar labatan sebaliknya tong dosongoni. Molo busuk ima, molo akan aroa pargonggomna, otomatis akan buahna. Otomatis akan buahna pe tirun nama pimpinan nih. Tirun nama akapangalahon nih. Hidup bener teori ikan busuk. Jadi kebusukan itu disada huta, manang disada punguan, manang disada bangso, manang disada negara, manang disada suku. Memang kebusukan itu hidup bener nih. Dimulai sian pargonggom nado pemimpin ido nataida di doksi Jeremia di bagasat turputon. Kegagalan akaparmaan akka pemimpin nama buan bangsa tu nasudinggan di mata Tuhan dijuluni debata ngamasai busuk bobrok bangsa nang dohot pargonggom nang namar lapatan nunga
akka pargonggomi dangarong be mengulah kolong. Mereka sudah korup, mereka sudah kompromi tentang kejahatan, mereka sudah hanya mementingkan kepentingannya, mereka sudah hanya memikirkan perutnya sendiri. Bahkan no kaci nani idani ima dangarombe napiduli. Nah, terjadi kebusukan di tengah-tengah ni bangsa. Allah ni disuruh di pertama, Allah menyuruh ipasahat marhite si Yeremia manitikon mewartakan pemulihan selama haluan lapatanna didok nunga dibuka di bata tunasida molo takas di didok di ayat 10 batikan molo olo nasida mulak ido beno say mulak mahamu hamu aliak kana marbalik ninna jawaba ayahu do harajamuna hian jala ala pukulu hamu sahalak sian sada huta jala dua halak sian sada marga jala tugihonokku dohamu tu Sion. Beiba lapatan dipulihkan di debatado sada baga-baga modo odo nasida mulak kembali dalam pemulihan dangadong BI manakkan ngani sinak ngani buanon nama nasida tu Sion jala didok leonon nama pemimpin na ginuhan di debata, pemimpin yang membuat hidup mereka sehati dan membuat mereka hidup naking luar biasa di sebelah di akka ari lao mapinopar ni juda tu pinopar ni sere jala rap rona sida siat tano na di utara tutano na hutur pukut tu pumuna mabahit tiat-tianan bari di padung pemimpin itu tidak ada lagi di situ perselisihan dan adong be disiakan abuso. Jadi luar biasa dutur pukon paingotok kita peran nyaka pemimpin manang pergonggong odo na perjulu nang ingotota dihatai di bagasa turpuk tahun alanima asa sudi mana kita akka nama doktrina gabi pergonggong pemimpin nama biar tu debata imana perjulu na padua kun diperhatulus jala digombarkon debatado di bagasa turpuk tahun ima holong na jadi isido nanikoranna parmahan nasida nang manugu nasida nang liron na masada parmahan parmahani ima naniro na Tuhan ta Yesus Kristus lani diperhatulus tu nasida moloro nasida mulak tu debata molo kembali nasida mulak muse didok manakai ngani haholongan nama nasida jala lehonon nama nasida ima parmahan na burju parmahan perholong parmahan nama lekosana parmahan ima nani guaranna nakkaningani di bagasan parmahan ima lehonon nam holong ni rohana ikoning otot tado parmahani nanang dohonon ni si Yeremia ima Tuhan Yesus Kristus nagabi pemimpin hidup benai peingot kita salah satu patron nyaka pargonggom patron ni akka pemimpin harus bisa seperti Yesus Kristus itu ando na tidak di parmahani ni Tuhan Yesus Kristus holong na dosa di patujulu lau manguluhon do memimpin bangsoi bahkan saat tu namate dia rela menggantikan segala kesalahan umatnya kesalahannya kebiru-biruna asa mangulu idona tidak na luar biasa sian para konggomi alani nang tirot tama akka parmahan na burju akka pargongo pemimpin harus berlandaskan iman akaningani role modelnya seperti Yesus Kristus parholongi ima ujahata na padua kun
nagdohonon na imanakangani mulak maham. Kembalilah ke jalan yang benar. Molo istilah sonarion pauba maroham. Hidup benar dedeta nomor 170 kan hidup deh. Sai mulak. Satorusna. Jali itu nani igil ni turputon. Mulak ma tu di batah. Tadani hamu mulak tu ibana ima ta pauba rohatta. Radi hita mangulakon patik na dohot hatana. Las ni rohani di bata parmahani di hamu mulak molo olo hita pauba rohatta. Jala taulahon lomoni rohana. Lapatan na molo olo hita pauba rohatta. Isidora gabe diletu ita sada jaminan dia me leonok kumatuhamu dia me dok nakani hatuaon. Jadi hatuaon do diletu hita molo mulak hita tudalan nasitong. Jadi molo mulak kita tudalan nasitong adong do hatuaon nata jalo siad debata. Ado hatuaon ni kebahagiaan. Keselamatan. Molo mubah hita, molo mulak kita nakangani dapat kita ma jaminan ne baru nakangani hanguluan na sora sudan. Lausidora nani dok ni si Jeremia jauh-jauhon di jauh-jauhon asa di dok batu kita terlumowi matu akaparman asa tatangihon ma. Molo di dok saya mulak mahamu jala marbalik mahamu. Ainunga di patuduhod debata asini rohana asa mulak jala asa dipulik ke kita nakangani ikut kembali mahita tu dia mai tu lomo ni rohana tu ulaun na jadi tu siru hita di jung namar lapatan de dia makadong asaha persyaun asa pertobatan do nobalga dan igil ni terpukon. Tuhan selalu memberi undangan pertobatan tusudi akka natinopane. Lega bisa ada suku-suku deh. Bersedia do hita. Olo hita mulak. Jala olo hita pawa roh. Kembali matu hita akkamang do taminan. Molo istilah nang tadok selagi masih ada waktu. Molo selagi masih ada waktu, jangan tunggu hari besok. Tidak ma akka amang dota minang, taleom ma rata. Dinaum dijo hita mulak, jala naum takas di pengot kita. Kembalilah hai Israel, kembalilah hai umatku. Luar biasa dong. Kata ni debata apalagi di Jeremia dulu ayat 10 mulak maham akka nang tarsosaki tudalan ni debata asa manguluham. Tuhan berjanji, Tuhan memberikan keselamatan, Tuhan memberikan bagi kita kehidupan yang kekal. Alanima sedikuare hamu mulak ni parjahati do di halomo debata. Pertobatan itu menjadi ruang yang luar biasa. Pengampunan itu menjadi ruang yang sungguh menyenangkan. Alanima nang hitak kapar gonggong, pemimpin kembalilah ke jalan Tuhan, membawa kita dipakai Tuhan untuk marmahani, mabuan bangsi. Tengok mapadohan nakengani. Ikan selalu dimulai busuk dari kepala. Tong hitam akka pargonggom terlumobi akka na manguluhon manangidipin na taulun baik keluarga, baik kuria, baik negara di perkarja tabi. Tayo mapadohan atau kita gabi contoh mah Jeremia masa kini. Amin. Muliate mariho ali Tuhan debata marhite hatam nabadiyai. Amin.